Helo, siwmai. Yn enw yw Chris Thomas a fi yw cadeirydd y gronfa leol ar gyfer Eisteddfod Genedlaethol y Garreg Glas 2026. Felly mae'r amser wedi dod i ni fwrw ati gasglu ar gyfer y gronfa leol, ond mae yn darget eitha uchelgeisiol 400,000 o bunnau. Dipyn o arian, ond fi'n siŵr gyda'n gilydd fe allwn ni ddibennau. Ond na beth ydw i'n holi heddi nawr i cyngorau cymuned, cyngorau Tref a'r cyngor ddinas yn Tyddewi i ystyried y rhoi arian o'i precept ar gyfer codi arian i'r ardal. Mae rhoi arian o'r cyngor cymuned, cyngor Tref yn ffordd dda iawn o sicrhau bod bob cartref o fewn y dargylch yn rhoi tuag at y gronfa y nod. I ni'n gobeithio'n wir bod yr Eisteddfod yn mynd i apelio i bawb o fewn y dalgylch. Mae'r dalgylch yn ymestyn o Sir Benfro, De Cheredigion ac Orllewin Sir Gar. Felly ni yn gofyn i bob cyngor cymuned a Thref a cyngor dinas Tyddewi ystyried rhoi tuag at y fenter. Mae pobl eisoes, mae'r cyngor cymunedau wedi cwrdd yn rhai ardaloedd yn ddiolchgar iawn. Cyngor Tref Aberteifi wedi rhoi 20,000 o bunnau ni'n ddiolchgar tu hwnt. Hefyd cyngor cymuned Cilgeran 10,000, cyngor cymuned Crymych 6,000, Eglwys Wrw 4,000 a llawer eraill eisoes. Felly mae'n gyfle nawr i chi fel y cynghorwyr i ystyried rhoi, a felly rhoi dros 2 flwyddyn ariannol, sef y precept o'r flwyddyn gyllideb sy'n dod ac wedyn 2026. Felly gyfle roi dwywaith a torri lawr wedyn chyfod i 2 ran yn dyfe. Felly gofyn yn garedig os gallwch chi ystyried hyn yn eich cyfarfod nesaf a wedyn cysylltu gyda ni'n ganolig yr safle we i gysylltu gyda yw Eisteddfod.cymru a danfod neges trwy hynny neu chysylltu da fi. A wedyn wrth cael pawb yn rhoi, fe gyrreiddwn y nod yn gyflym, ond hefyd i ni'n creu pwyllgorau gwaith yn lleol yn y pentrefi, a mae rhai ni'n bwrw ati wedyn i feddwl am rhoi bingo ymlaen, rhoi quiz, rhoi gweithgareddau, cyngerddau a codi arian tuag at y fenter bwysig diwylliannol ar iaith Gymraeg, hyrwyddo'r iaith Gymraeg. Felly, fe ddewn i bennau ac fydd pob un yn gweithio gyda'n gilydd i sicrhau bod e'n llwyddiant tu hwnt gyda ni yn ardal Eisteddfod y Garreg Glas. Diolch yn fawr iawn i chi.